Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй абон эфиры. Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 10 азы цы хӕсты цытӕн майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕг. Скъуыддзаг цӕуы Хъорнисы уынджы цӕрджыты проблемӕ, ивынц доны хӕтӕлтӕ. Ногӕй та уӕлахиз. Хуссар Ирыстоны дзюдоисткӕ ссис ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты уӕлахиздзау. Абон бон ӕртӕ сахатмӕ ввахс Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ бадзырдӕуыд заводы уынджы цыппӕрӕм корпусӕй. Зӕгъгӕ, фӕндзӕм уӕладзыджы срӕмыгъта газы баллон. Корпусы ӕрдзон газ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ нырма дӕр пайда кӕнынц ӕлхӕнгӕ газӕй. Данное здание не обеспечено природным газом, так как по нормам и правилам пожарной безопасности такого рода здания они не могут обеспечиваться природным газом, так как не оборудованы вентиляционными выходами, и МЧС не дало разрешения на установку газовых отопителей. Значит, жильцы сами готовили, наверное, использовали электрические приборы и также газовые баллоны. По предварительным данным, значит, эта квартира на пятом этаже принадлежала семье Биченовых, 3 человека там проживают. На данный момент двое из них, Биченова Азамат и Биченова Анна, доставлены в республиканскую больницу. Всего на месте пожара работало 3 пожарных расчета города Цхинвал. Также были задействованы 2 спецтранспорта. Площадь возгорания – это стандартная двухкомнатная квартира. Пламени не дали разрастись, чтобы переходило на другие квартиры. Также пламени не дали подняться на чердачное помещение. Хӕдзары цӕрынц Быценты бинонтӕ. Тагъд ӕххуысы дохтыртӕ хӕдзары цӕрджытӕй дыууӕйы тынг сыгъдтытӕй баскъӕфтой республикон рынчындонмӕ ӕмӕ сӕ цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны рынчындонмӕ арвитынмӕ. Вследствие взрыва бытового баллона получили ожоги тяжелые. Парень 30 лет и его сестра, и 18 лет, тяжелые ожоги первой и второй степени. У парня там лицо, туловище, верхние и нижние конечности, у девочки верхние конечности, нижние конечности. Они доставлены в реанимационное отделение. Мы их будем переправлять в ожоговый центр. Депутатты фӕндонмӕ гӕсгӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий хорзӕхджын ӕрцыд нӕ адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн майданӕй. Президент бузныг загъта депутаттӕн хицауадимӕ ӕнгом куыст кӕй кӕнынц, уый тыххӕй дӕр. Сессийы цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Наградить президента Республики Южная Осетия Бибилова Анатолия Ильича медалью в ознаменование десятилетия победы в Отечественной войне народа Южной Осетии. Парламенты сессийы рӕстӕджы президент Бибылты Анатолий хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕм Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы цытӕн майданӕй. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр банысан кодта, раздӕр ацы хъуыддаджы фӕдыл разыдзинад кӕй равдыстой парламентон партитӕ иууылдӕр. По этому вопросу очень активно высказывались представители и других партий, кроме всех партий. Но я бы хотел подчеркнуть те партии, которые, значит, не в партии большинства. Это и Кочиев Игорь Иванович высказывался по этому поводу, Дьякон Андрей Евгеньевич, Алексей Владимир Степанович и Харев Сергей Владимирович. Все они высказались по этому поводу. Совершенно очевидно, что редко такое единогласие у нас бывает здесь в парламенте. У нас бывают споры конструктивные, но в этом вопросе все поддержали, и было бы, значит, странно, если бы этого не было, потому что все знают, какое участие наш президент принимал в отражении агрессии, в становлении государственности. И это тот, наверное, нечастый случай, когда я с большим удовольствием и совершенно, абсолютно чистой совестью все проголосовали за то, чтобы наградить президента. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта парламенты депутаттӕн йӕ архайдӕн ын ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта парламент ӕмӕ хицауад ахӕм ӕнгом куыст кӕй кӕнынц, уый фӕстиуӕгӕн. Если дана такая оценка моей работе, то я в этой жизни не зря живу, не зря работаю, не зря пытаемся вместе делать все для того, чтобы населению, народу Республики Южная Осетия было комфортнее. Я еще раз вас благодарю. Президент юбилейон майдантӕй схорзӕхджын кодта парламенты депутаттӕй цалдӕры. Уыцы нымӕцы йӕ хӕдивджыты ӕмӕ парламенты аппараты къорд кусӕджы. Наградить Килихсаева Владимира Степановича. Наградить Кумарикову Аллу Мусаевну. Ацы майданӕй ма парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр схорзӕхджын кодта иу къорд депутаты ӕмӕ парламенты кусджыты. Сессийы рӕстӕджы парламенты депутаттӕ растыл банымадтой 2010 азы паддзахадон бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы фӕдыл къамисы скондмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл дӕр депутаттӕ сразы сты иумиаг хъӕлӕсӕппӕрсты руаджы. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныныл 10 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Хайад дзы райста президент Бибылты Анатолий, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ. Уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ адӕмы бирӕ зындзинӕдтӕ бавзарын бахъуыд, фӕлӕ сын нӕ бон бафӕразын бацис. Ныр Хуссар Ирыстоны адӕм цӕрынц хӕдбар республикӕйы, кӕцы размӕ цӕуы. Зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерациимӕ дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕстӕ Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй Хуссар Ирыстон аккагӕй ӕвдиса ӕппӕт дунейы дӕр. Уыцы иу рӕстӕджы ма бастдзинӕдтӕ уӕрӕх кӕнынц хӕларадон бӕстӕтимӕ. Мы должны понимать, что вот эти отношения, дипломатические отношения между нашими государствами, это не только работа между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией только в качестве, только в части, касающейся именно двухсторонних отношений. Нет, ни в коем случае. Я хочу сказать вам, что эти отношения, они для развития и с третьими странами наших отношений, в отношении Республики Южная Осетия, у нас подписаны множество соглашений, только 2, как говорят, рамочных соглашения, которые подписывали президенты Российской Федерации и Республики Южная Осетия. Более 100 соглашений межведомственных, готовится еще ряд соглашений. Уӕрӕсеимӕ дыварсон ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты дзырд цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагад райсыны закъон фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныныл ӕмӕ Уӕлвӕткон ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады хаххыл къорд бадзырды фӕдыл дӕр. Цытджын ӕмбырды президент Бибылты Анатолий фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады кусджыты схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Уӕрӕсейы Федерациимӕ дипломатон ахастытӕ сфидар кӕнын фыццагдӕр у сабырад ӕмӕ размӕцыды гарант, банысан кодта йӕ раныхасы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Димитр. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсе нын цы ххуыс кӕны, уый тыххӕй. Афтӕ ма бакаст Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровы арфӕйы фыстӕг дӕр. Дав решительный отпор грузинской агрессии и признав независимость Южной Осетии в августе 2008 года, Россия выступила надежным гарантом безопасности республики и мирного будущего ее народа. Подтверждаем готовность и далее оказывать Южной Осетии масштабное содействие в вопросах государственного становления, развития социально-экономической инфраструктуры и обеспечения безопасности. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныныл 10 азы сыххӕсты цытӕн нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад сфидар кодта ведомствӕйы хорзӕхтӕ. Уыцы хорзӕхтӕй фыццаг рады хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров. Хорзӕхтӕ ма радтой уӕрӕсейаг дипломат Алексей Павловский ӕмӕ Григорий Карасинӕн, кӕцы иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ хъахъхъӕдта ирон адӕмы позицитӕ. Афтӕ ма Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы фыццаг минӕвар Къарджиаты Эльбрусӕн дӕр. Медойты Димитр ма схорзӕхджын кодта фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл Хуссар Ирыстоны президенты хӕсбарджын минӕвар Джиоты Мураты. Уый 2 азы уыд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕргълӕууӕг ӕмӕ комкоммӕ дӕр хайад иста Уӕрӕсейы Федерациимӕ дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметов дӕр арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн дыууӕ бӕстӕйы хсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныныл 10 азы сыххӕсты цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт ацы азты дӕргъы фидардӕр кӕнынц нӕ ӕмахастытӕ. Ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бафыстӕуыд бирӕ нымӕц бадзырдтӕ ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕудзӕн дарддӕр дӕр. У нас очень большие планы, которые я день праздничный. Я хотел бы пожелать всего самого доброго, хорошего сотрудникам Министерства иностранных дел Южной Осетии, которые серьезно, кропотливо относятся к этому нашей серьезной работе. Пожелать им удачи, всего самого доброго на этом пути. Страна в любом случае всегда как прилагала все усилия, так и будет прилагать все усилия для продвижения позиции Южной Осетии на международной арене. Мадзал фӕцис концертӕй хайад дзы райстой Цӕгат Ирыстоны адӕмон зарды ансамбль «Уацамонгӕ» ӕмӕ Хуссар Ирыстоны эстрадӕйы зарӕггӕнджытӕ Сланты Ацӕмӕз ӕмӕ Гатыгкоты Нинӕ. Кокойты Анжела, Багаты Азиз, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Сабидӕтты бынӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уыцы проблемӕ аиварс кӕныны нысанӕн арӕзт цӕуы ноджыдӕр иу сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Раздӕр ма цалцӕггонд ӕрцыдысты цалдӕр сабидоны. Уӕрӕхдӕрӕй Козаты Дзерассӕйы репортажы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы сабидӕтты арӕзтад дарддӕр кӕны. Ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты вагзалгӕрон уынджы цы сабидон аразынц, уымӕн. Раздӕр дӕр дзы уыд ахуырадон уагдон, фӕлӕ 2008 азы хӕсты рӕстӕджы ныппырх. Ацы районы ис дзӕвгар цӕрджытӕ ӕмӕ сӕ бахъуыд сӕ сывӕллӕтты дӕрддзӕф сабидӕттӕм кӕнын. Ныр цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног сабидонмӕ, уый эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фидӕнмӕ. Сабидон арӕзт цӕуы 100 сывӕллонӕн, уыдзӕн дзы фондз къорды, алкӕцыйы дӕр дыууын сывӕллоны. В 2019 году по инвестпрограмме у нас предусматривается строительство еще одного дошкольного образовательного учреждения. Это по улице Суворова под номером 1, который будет рассчитан на 8 групп. Этот детский сад охватит около 160 детей по мощности, где около 180 детей все-таки детский сад примет. Фӕстаг 10 азы нӕ республикӕйы демографион уавӕр чысыл фӕхуыздӕр. Азӕй-азмӕ гуыры фылдӕр сывӕллӕттӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз хъуыддаг у, фӕлӕ уый фӕстиуӕгӕн сабидӕтты бынӕттӕ нал фаг кӕны ӕмӕ къордты сывӕллӕтты нымӕц вӕййы бирӕ. Сентябры мӕймӕ та ныййарджытӕй ӕрбацӕуы бирӕ куырдиӕттӕ. Конечно, детские садики перегружены, особенно по центру. Мы получаем замечания. Санэпидстанции мы стараемся как-то прорабатывать этот вопрос. И по поручению Министерства образования мы в этом году не принимаем более 25 детей в первую группу, ясельную группу. Сегодня, конечно, есть места в каких-то детских садиках. Это в конце улицы Ленина. Детский сад номер 10 сегодня может принять детей. Могут принять детей в микрорайоне Московском. Это детский сад номер 16. По 2 ребенка, по 4 ребенка, это если исходить из 25, количества 25, все детские садики могут принять и даже по центру тоже могут принять. Горӕт Цхинвалы администрацийы балансыл ныртӕккӕ ис 17 скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдоны, кӕцытӕ сӕ куыст кӕнынц. Проблемӕ зонынц, фӕлӕ Джиоты Агуындӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй иннӕ азтӕм абаргӕйӕ уавӕр фӕхуыздӕр. Хъайтарты уынг ӕмӕ Гафезы микрорайоны цы сабидӕттӕ сцалцӕг кодтой, уый фӕстиуӕгӕн фӕзынд бынӕттӕ. Очень много детишек у нас идут в детский садик. У нас сегодня, по данным поликлиники города, количество детей от 1 года до 7 лет составляет 4107 детей. Организованных детей по городу, которые у нас устроены в детские садики, 2793. Из них 618 детей – это выпускники старших групп, которые в этом году пошли в школу. Неорганизованных детей у нас сегодня по городу 1314 детей. Это возраст от годика до 7 лет. Ног сабидӕтты арӕзтад хорзырдӕм бандавдзӕн ацы фарст аскъуыддзаг кӕныныл, фӕлӕ Джиоты Агуындӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй уал нырма къордтӕм исынц фылдӕр сабитӕ. Козаты Дзерассӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Горӕт Цхинвалы Хъорнисы уынджы цӕрджытӕ дӕргъвӕтин азты тыхстысты доны хъуагдзинадӕй. Хӕтӕлтӕ уыдысты мӕгуыры уавӕры ӕмӕ цӕрджытӕм дон нӕ хӕццӕ кодта. Цӕрджытӕ хъаст кодтой алы инстанцитӕм ӕмӕ ныр ӕрӕвнӕлдтой ацы проблемӕ иуварс кӕнынмӕ. Ацы бонты Хъорнисы уынгыл ӕрӕвнӕлдтой доны зӕронд хӕтӕлтӕ ивынмӕ. Цӕрджытӕн ацы проблемӕ рагӕй ис. Хӕтӕлтӕ бамбыдысты ӕмӕ бирӕ рӕтты фегӕмттӕ сты. Адӕммӕ дон хӕццӕ кодта къуыхцытимӕ. Къӕвдабоны та цыд змӕстӕй ӕмӕ нуазынӕн нӕ бӕззыд. Фылдӕр хатт сӕм дон бынтондӕр нӕ цыд. Цӕрджытӕ цы инстанцитӕм нӕ бахатыдысты, ахӕм нал баззад. Сӕ проблемӕ сын равдыстам нӕ эфиры дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр хъуыддаг йӕ бынатӕй не ккуырст. Цалдӕр боны размӕ цӕрджытӕ къухфыстытимӕ бацыдысты горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аламмӕ. Уымӕй 3 боны фӕстӕ паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой куыстытӕм. Мы сейчас прокладываем центральную трубу водоотведения. Через день мы закончим и завтра начинаем уже подключение по водоснабжению. Здесь 40, где-то 24 домов. И у нас завершение где-то, я думаю, если погоды позволят, у нас получится где-то 2 недели работы. Кусджытӕ куы федтой, уӕд цӕрджытӕ сӕ цӕстытыл дӕр нӕ баууӕндыдысты. Ӕнӕ донӕй цӕрын куыд зын у, уый ӕнӕзындгонд никӕмӕн у. Тынг райгонд стӕм, тынг джах кусынч, иу рам никуы бадынч. Куыд сӕ фӕнды, афтӕ аразынц сӕ иу таджы бамбӕрзынч, иннӕ райдауынч. Ахӕм джах куыст кӕнынч. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ нын канализаци дӕр саразой. Хъорнисы уынгыл ма ис ноджыдӕр иу проблемӕ. Ӕвзӕр уавӕры сты сӕ канализацион хӕтӕлтӕ дӕр. Цӕрджыты ныфс ис, ацы проблемӕ дӕр сын тагъд рӕстӕджы скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕппӕт финансон фӕрӕзтӕ дӕр хицӕн кӕй ӕрцӕудзысты горӕты бюджетӕй. Ахӕм куыстытӕ ма ацы аз бакодтой Сталины уынгыл цалдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕм. Четхъуты Регина, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Ног спортивон сезон ӕнтыстджынӕй райдыдта цхинвайлаг дзюдоисткӕ Ӕлборты Аланӕйӕн. Уый ӕвзӕнгты хсӕн фӕуӕлахиз Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Ныр та хайад исдзӕн Уӕрӕсейы ӕвзӕнгты хсӕн чемпионаты, кӕцы уагъд цӕудзӕн ноябры мӕйы Тюмены. 3 тохы ӕмӕ 3 уӕлахизы. Хуссарирыстойнаг дзюдоисткӕ Ӕлборты Алана та радон хатт йӕ ном бафыста уӕлахиздзауты номхыгъды. Ныр та фӕуӕлахиз Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты. Алана тох кӕны 70 килограммы уӕзы категорийы. Ӕртыккаг хатт кӕй фӕуӕлахиз ис, уымӕ гӕсгӕ Алана хайад исдзӕн Уӕрӕсейы фыццагдӕрты тохты. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты 10 ноябры. Первый выход на Россию проходил во Владикавказе в Манеже. Я там стала первая, потом мы готовились на второй выход, который проходил в Нальчике, Бабаевский турнир. Я там тоже стала первая. И потом вот последний выход на Россию, СКФО, тоже проходился в Нальчике, и там тоже выиграл первое место. А сейчас готовлюсь на Россию в Тюмени. В прошлом году весь пьедестал России был 2001 год, а сейчас там будет 2002 по 2004 год. И, надеюсь, выиграем, будем готовиться. А Россия будет среди возрастов, среди юношей и девушек до 18 лет. Уӕрӕсейы фыццагдӕрты ерыстӕм Аланайы хъӕуы бӕстон бацӕттӕ кӕнын. Уым хайад исдзысты ӕвзарӕн туртӕй иууыл тыхджындӕр спортсментӕ. Фӕлӕ ӕвзонг дзюдоисткӕ нӕ тӕрсы зындзинӕдтӕ ӕмӕ уӕззау тренировкӕтӕй. Уымӕн ӕмӕ тырны йӕ царды иууыл стырдӕр бӕллиц сыххӕст кӕнынмӕ, олимпион сыгъзӕрин райсынмӕ. Я уже вот на будущий год буду выступать до 21 года среди юниоров. Хочется пока выиграть Россию, Европу, мир, а потом уже на Олимпиаду, если когда буду взрослой уже, более подготовленной. Стыр спортмӕ Алана цӕуын райдыдта 5 азы йыл куы цыд, уӕд. Йӕ фыццаг тренер уыд Советон Цӕдисы спорты мастер Туриты Тенгиз. Ныр Ӕлборты Алана тренировкӕты тыххӕй рӕстӕгмӕ цӕрын хъӕуы Цӕгат Ирыстоны. Йӕ тренер та у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Гӕбӕраты Автандил. Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 15. Дзауы районы хур боныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 15. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ленингоры районы хур боныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 16. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.